Pumba, regarde-moi ce petit. C'est tout le portrait de son père. Et à ton avis, qui va se charger de son éducation? Ses parents? Ouais, ben ça c'est une affaire entendue seulement là, je te parle de lui apprendre les choses essentielles de la vie, comme de savoir rôter ou chercher des larves. Ce sera comme au beau vieux temps, nous allons former une équipe d'enfer, toi, moi et ce petit bonhomme. C'est une fille. Cette petite fille. Une fille? Aïe! Tu allais comme ça, petite fugueuse. Papa! Papa, lâche-moi! Sache que la prudence est mère de sûreté. Kiara, tu écoutes? Le danger est partout. Tu pourrais facilement te perdre, te blesser ou te faire charger par Agnou, je sais. Et n'oublie pas, interdiction de quitter la Terre des Lions quoi qu'il arrive. Est-ce que c'est clair? Je sais. Et si je rencontre un étranger, je ne lui parle pas et je rentre directement. Puisque je connais ma leçon, je peux aller jouer, s'il te plaît? C'est ça, moque-toi. Écoute ce que dit ton père, Kiara. Oui, maman. Et ne va pas sur les terres interdites. Il n'y a rien là-bas à part une bande de vicieux hors la loi, malicieux et sournois. Zazu a raison. Leur tourner le dos n'est pas du tout recommandé. Ah oui? Pourquoi? Peu importe. Maintenant, sauve-toi. Mais papa! Quand tu seras grande, tu comprendras. Allez, va! Papa! Et surtout, reste bien dans les limites de notre territoire! Simba, elle ne te rappelle pas quelqu'un? Hein? Que dis-tu? Qui donc? C'est tout à fait toi quand tu avais son âge. Justement, Nala, aurais-tu oublié tous les ennuis qu'on a pu s'attirer? Tu veux dire tous les ennuis que tu nous as attirés? Elle ne risque rien. Hé, Timon, Pumba, venez ici. À vos ordres, mon capitaine. Je compte sur vous pour garder un œil sur Kiara. Elle est toujours prompte à se sauver. On va lui coller aux pattes comme la puanteur au derrière d'un facochère. Hé hey ! Je sais, c'est cruel, mais il faut faire une raison. Je suis on ne peut plus sérieux. Derrière chaque brin d'herbe, le danger rôde. Ah hein. Sa proie. Hein? Waouh! Chouette! Les terres interdites. Je me demande ce qu'il peut y avoir là-bas. Écoute Simba, la bonne nouvelle c'est qu'on a retrouvé ta fille. Et la mauvaise c'est qu'une grosse bête est lui tombée sur le poil. Qui nous en veut pas trop, dit? Kiara! Kiara! Pumba! Quand quelqu'un vous donne une mission, on s'assoit pas dessus! Pardon. Écoute, princesse Kiara, tu es la fille du roi. Et la fille du roi ne part pas tout seule dans l'aventure, au risque de se blesser. Mais... Se blesser? Ah! Simba nous tuerait! Tu t'es pas déplacé un disque au moins? Mais... Attraper la fièvre, un palari? Oh, Timon, non! Mais j'en ai eu un une fois. Ça fait mal? Un mal de chien. Trésor, avec un temps pareil, il faut te protéger du soleil.
Quoi ? Tu devais dire tout trilé ? Enfin, il n'y a vraiment personne pour m'écouter quand je parle. Excuse-moi, j'étais un peu ailleurs. Tu disais quelque chose, princesse ? Il n'y a pas qu'une princesse en moi. Ce n'est que la moitié de ce que je suis. Ah oui ? Et c'est quoi l'autre moitié ? Eh bien, je... Si on se cassait une petite graine pendant que tu rassemblais tes idées ? À table ! Des larves ! C'est une sorte de viande blanche ! Et c'est bourré de protéines. Oh, quelle horreur ! Non. Et toi, mon gros, tu es partant ? Oh, j'aime les larves. J'irais même plus. J'aime. Bah, voilà que tu recommences. Faut toujours que tu goûtes une bouchée de chaque avant de choisir, et ça, c'est insupportable. Mais si je goûte pas, comment je serai laquelle sera la plus fondante sous la langue ? Fondante ? Mais Pumba, mon gros pépère, c'est le fait qu'elle soit croustillante qui vous excite, les papilles. Fondante. Croustillante. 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 Fondante. Qu'est-ce que tu fais par ici, l'étrangère ? Pourquoi tu fais ça ? Mon père m'a dit de ne jamais tourner le dos à un hors-la-loi ! Et tu fais toujours ce que te dit ton père ? Non ! Menteuse ! C'est la petite Fifi à son papa ! Un hors-la-loi, comme tu dis, ne dépend de personne. Je fais ce que je veux, quand je veux. C'est vrai ? Super ! Enchanté, maintenant que les présentations sont faites, vous allez déguerpir de nos terres ! De vos terres ? Parfait !
Ces terres appartiennent à Scar. Je vous ai banni de la terre des lions. Alors disparaissez immédiatement, toi et le petit. Oh, tu ne connais donc pas mon fils, Kovu. Il a été élu par Scar pour suivre ses traces et pour devenir roi. Tu parles d'un roi? C'est le roi des Cassagnettes, ouais! Kovu est venu au monde au moment où toi, tu nous as condamnés à l'exil sur une terre où nous ne trouvons ni eau, ni nourriture. Tu connais la peine infligée aux exilés qui pénètrent ici. Mais l'enfant, lui, l'ignore! Cependant, si tu exiges ta livre de chair, tiens... Disparaissez. J'en ai fini avec vous. Oh non, Simba. Nous venons à peine de commencer. Kiara, te rends-tu compte de ce que tu as fait? Tu aurais pu te faire tuer. Papa, je ne voulais pas te désobéir. Si je te dis ça, c'est parce que je t'aime très fort. Te perdre serait une déchirure. Je sais. S'il t'arrivait quoi que ce soit, je serais très malheureux. Un jour, je ne serai plus là. Et ce jour-là, ce sera à toi de prendre ma place. Tu fais partie du grand cycle de la vie, je sais. C'est pour ça que tu dois faire attention. Une future reine se doit de... Et si j'avais pas envie d'être reine? C'est pas drôle. C'est comme si tu ne voulais plus être lion. Tu en es un pourtant, comme ton père. Toi et moi ne faisons qu'un. Dans notre vie, il y a tant de choses qu'on voit sans les comprendre. Car le temps va son chemin, quels que soient nos desseins, sans nous attendre. Et pourtant, tu verras, nous marcherons près de toi, quels que soient les caprices du destin. Comme les lions par millions, par le cœur ne font plus qu'un. Tous ensemble, avec toi, nous sommes un. Être moi sans votre loi. Puis-je faire seul mon trajet ou ne suis-je que l'objet d'un grand projet? Ceux qui nous ont quittés seront là pour te guider. Ton voyage vient de commencer. Dans la peine ou la joie, rien sur terre ne nous vaincra. Nous sommes forts, ô combien, nous sommes un. Toi
et moi sommes pareils, tout comme la terre et le ciel, une seule famille sous le soleil. Ton courage, ton soutien, tu les trouveras chez les tiens, car nos cœurs et le tien ne font qu'un. Tant que tu vivras ici, c'est là ton destin. Quand tu seras grande, tu comprendras. Que vous. Scar n'était même pas son père. Il n'a fait que l'adopter. Oh, hé, Vitani, tu sais où est cette ermite de que vous ? Le chouchou ? Nuka, où est que vous ? Ne me dis pas que tu l'as encore laissé tout seul. Hé, la loi de la jungle, c'est chacun pour soi. Alors je vais quand même pas me gratter pour cette ermite. Mère va être folle de rage. Elle t'avait dit de le surveiller. C'est moi qui devrais être le chouchou, l'élu. Je suis le plus vieux, le plus grand, le plus fort, le plus intelligent. Arrête, c'est terminé. Ça pourrait être chef si je voulais bien donner ma sauce. Tu parles. Qu'est-ce que tu attends pour le lui dire à elle? Ce père est entre quatre yeux. Ah oui. Eh ben c'est l'occasion. Quoi? Oh, mère, te voilà. Mère, je t'ai attrapé une souris pour ton déjeuner. D'accord. Hé, Kovu. Tu viens? On se bat. Je t'avais pourtant dit de le surveiller. Ce n'est pas sa faute, c'est moi qui suis partie. Et où comptais-tu aller? Nulle part. Qui a fait de nous des hors-la-loi? Simba. Qui a tué Scar? Simba. Combien de fois va-t-il falloir que je me répète? Je te demande pardon. Tu sais, elle n'a pas l'air méchante. Je me disais qu'on pouvait peut-être devenir... Amis. Tu croyais qu'en t'attirant les bonnes grâces de la fille, son père t'accueillerait à bras ouverts. Mais en voilà une idée. Oh, quelle maestria, mon garçon. Je suis si fière de toi. Scar avait ce même esprit machiavélique, ce qui l'a rendu si puissant. J'entrevois désormais une occasion fabuleuse de reconquérir le pouvoir. Mais je n'ai pas envie. Silence. De... Chut, mon tout petit. Tu dois certainement être exténué. Dors, mon gentil Kovu. Rêve, envole-toi. Un jour, quand tu seras grand, tu deviendras roi. Bonne nuit. Bonne nuit, mon petit prince. Demain commence ton entraînement intensif. Il m'a chassé, persécuté, abandonné sans défense.
Quand je pense à ce qu'il m'a fait, j'ai quelques impatiences. Mais je caresse un si beau rêve que mon cœur n'est pas trop lourd. Songeant que son règne s'achève, je fais pâte de velours. Simba qui se meurt dans la nuit, sa fille qui pleure entre mes griffes, son dernier soupir dans le noir, c'est mon chant d'espoir. Pourtant j'ai tenté d'oublier, j'aurais pu lui pardonner. Mais l'ennui, je sais, c'est petit, je ne supporte pas qu'il vive. Alors c'est toi qui t'es choisi pour chasser Simba d'ici. La bataille sera sans pitié, mais ce travail-là me plaît. La mélodie des grognements, le contrepoint des hurlements, la symphonie du grand départ, c'est mon chant d'espoir. Scar s'en va, mais Sira est bien là pour aimer ce petit cœur, jusqu'à ce qu'il devienne un tueur et prenne goût à l'horreur. Dors-toi bien, termite. Je veux dire, gentil petit chat. Un jour, quand tu seras grand, tu deviendras roi. Écoute les tambours de guerre, les rugissements de Kovu. La soif de vengeance. Sois témoin. Oui, j'entends les bravos. Kovu le héros. Je vois notre étendard dans un ciel de cauchemar. Rougis par ma victoire, c'est mon chant d'espoir. Oh Mufasa, chaque jour Kiara gagne en beauté. Elle aura bientôt toute la majesté qui sied à une future reine. Malheureusement, Kovu lui gagne en force et Zira remplit son cœur de haine. J'ai peur pour l'avenir, Mufasa. Cela me dit rien de bon, non? Tu as un plan? Quoi? Kovu, Kiara, ensemble? C'est donc ça ton plan? C'est fou ou quoi? Ça ne marchera pas! Oh non, Mufasa, à force d'être dans les nuages, tu perds la raison! Bon, d'accord, ça va! Puisque tu dis que ça marchera, je te fais confiance! J'espère seulement pour toi que tu sais ce que tu fais! Cette fois, tu es prêt. Excellent. Oui, excellent. Tu as l'âme aussi noire que Scar pouvait l'avoir. À présent, quel est ton destin? Celui de venger Scar et prendre sa place sur la terre des lions. Oui, et que t'ai-je enseigné? Simba est notre ennemi. Et que dois-tu faire? Je dois tuer Simba. Ça ira, tu verras. Papa, tu dois me promettre de ne pas t'en mêler. Promets-le. Entendu.
je te le promets. Tâchez de la suivre discrètement. Temps où les hyènes vivaient là. T'imagines pas surtout que j'ai peur. Disons que je me demande pourquoi il a besoin de nous, puisque Monsieur Kovu est si fort, il a qu'à se débrouiller tout seul. Ouah, si on me faisait confiance. Ça y est. Allez, remue-toi. Kiara est partie chasser. Faut se dépêcher. Charlie Alpha, votre position. Vertical, les poils caillement au garde à vous. Le reste avec. Bon, on s'en fait pas. Ah. Que vient l'expression se mettre à genoux. Timon, qu'est-ce que vous faites ici? Des emplettes. On peut refaire la déco de notre tanière, trouver de quoi rajeunir notre intérieur. C'est mon père qui vous envoie. Il m'avait promis de ne pas s'en mêler et il m'a menti. Non, il s'inquiète seulement de ton bien-être. J'aurais dû me douter qu'il ne me ferait pas confiance. Je ferai quand même mes preuves, loin de la terre des lions. Non! Et attends! Reviens! Oh, Kiara! Reviens! Kiara! Oh non! La voilà repartie! Ah, je te jure, la prochaine fois, je l'attache à un boomerang! Allumez le feu! Wouhou! Ouais, t'es cuite, princesse! T'es cuite, cuite, cuite! Hé, hey, t'es chaud ou est-ce que c'est moi? Enfin! Amène-toi! Simba, tout ira bien. Que veux-tu qu'il lui arrive? Non, non. Kiara! Zazu, pars en éclaireur, retrouve-la! Ah,
Mais où suis-je? Tu es saine et sauve, sur la terre des lions. La terre des lions? Non! Pourquoi m'as-tu ramené ici? Pour qui te prends-tu? Bah, je l'ai fait dans l'unique but de te sauver. Sache que je contrôlais parfaitement la situation. Ce n'est pas ce que j'ai pu voir. Je ne t'ai rien demandé. Pourquoi tu fais ça? Kovu? Kiara! Kiara! Oh, tu n'as rien. Père, tu n'as pas tenu ta promesse. Et j'ai eu raison. Il s'en est fallu de peu. Terminer la chasse, désormais. Mais je m'en sortais très bien. D'ailleurs, avant que Kovu m'a... Kovu! Simba! Hé! Hey! Toi là! Comment as-tu osé sauver la fille du roi? Tu l'as sauvée? Pourquoi? Dans l'espoir d'être accepté parmi les vôtres. Non! Tu as été banni comme les autres hors-la-loi. J'ai quitté les hors-la-loi. Je suis un solitaire. Tu peux toujours me le reprocher. Mais ne me condamne pas pour un crime que je n'ai pas commis. Simba, tu lui dois la vie de ta fille. C'est vrai, sire. Nous lui sommes redevables et le protocole exige que le roi paie ses dettes. Quoique, en l'occurrence, vous pourriez faire une exception. Je me conformerai à la loi de mon père. Pour l'heure, je réserve mon jugement. Nous verrons qui tu es vraiment. Pour rien. Merci de m'avoir sauvé. Faut dire que tu n'es pas doué pour la chasse, princesse. 100 fois, tu as failli te faire tuer. Quoi? Seule, tu n'aurais même pas été capable de tenir 3 jours. Oh, et j'imagine que tu es un maître en la matière. Oui. Kiara! J'arrive! Très bien. C'est ce qu'on va voir. Rendez-vous à l'aube. Il me tarde d'y être. Oh. Oh. Non. Non, mais t'as vu ça? Il l'a laissé partir! Moi, sa place! Le piège se referme, ça n'est qu'une question de temps. Plus Kovu se rapproche de la fille, et plus il se rapproche de Simba. Et une fois que Simba sera seul... Fais-moi confiance. Simba! Non! Scar! Comme vous. Ah! Non!
Je t'ai fait peur, hein? Allez, viens! On y va! Un vrai troupeau de buffles. Tu respires trop fort. Détends-toi. Il faut que tu fasses corps avec la terre pour qu'elle épouse tous tes mouvements. Chut. Regarde le maître à l'œuvre et prends-en de la graine. Pitié, ne mange pas! Tu sais, moi, je n'ai rien fait contre l'autre tas! Et je veux dire, Scar! Scar! Sacré gaillard! Un peu bizarre, mais... Timon? Qu'est-ce que vous faites ici? Chiara! Quel soulagement! Oh! Et cette fois, je te jure, on ne suait pas, hein! Mais il se trouve que c'est l'un des meilleurs buffets gratuits de toute la savane! Viande froide à volonté! Seulement, comme il n'y a pas moyen de réserver, regarde ça! Pouah! Bon, maintenant, on dégage, bande de resquières! Allez, oust! Oust! Oh, Timon, je suis déjà tout essoufflé, va falloir que je perde du poids. Allez, oust, oust, oust. Hey, on pourrait lui demander de nous aider. Dégage. Ouais, bien sûr, en voilà une idée, qu'elle est bonne. Parce que tu crois qu'un gros lion, bah... Hé, une minute. Eureka, j'ai trouvé! Si on lui demandait de nous aider. Quoi? Fais-leur entendre ta voix. Hé! Hey. Rugis! Fais comme moi! Comme ça. Wouah! Wouhou! Allez, vas-y, rends-moi un petit coup! À quoi ça sert de faire ça? Quel est le but de cet entraînement? On ne s'entraîne pas, on s'amuse! On s'amuse? Eh ben, si tu veux mon avis, tu devrais sortir plus souvent. Yeah! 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 Allez, Pumba, fonce, fonce, droit devant! Avec vous, au moins, ça dégage. Oh, pardon. Tu sais que t'es un chef, toi? Hey. Oui, toi, t'es un chef. Pardon, excusez-moi. Oui, c'est ça, encore un petit effort. Excuse-moi. Bon alors, c'est pour aujourd'hui ou pour demain? Ça, c'est étonnant. Oh, ah oui, wow, et celui-là, qu'il est beau. Ah oui, tu as raison. Ah, oh, regarde, il y en a, on dirait un petit lapin. Tu vois sa queue touffue? Oui. Et celui-là, on dirait deux lions qui se disputent un morceau de viande. Ah, oh, j'avais encore jamais fait ça. C'est vrai? Avec mon père, on regarde souvent les étoiles. Il dit... que ce sont les grands rois du passé qui nous protègent. Tu crois que Scar en fait partie? Ce n'était que mon père adoptif, pourtant je me sens proche de lui. Mon père dit qu'il avait, malgré lui, un fond de méchanceté. Peut-être que j'ai ça en moi aussi.
Père, que puis-je faire? Kovu est l'un des leurs. C'est l'héritier de Scar. Comment puis-je l'accepter? Simba. J'essayais de trouver aide et réconfort auprès de nos grands rois. Qu'ont-ils répondu? Ils sont restés silencieux. Si mon père était là... Oh, Simba, tu as tellement de mal à t'écarter des sentiers battus. Kovu, lui, est plus audacieux. Quoi? Qu'est-ce que tu en sais? Cela se voit comme le nez au milieu de la figure. Et si tu le voulais, toi aussi tu le verrais. Formé toute ma vie durant dans le but. Ah, laisse tomber. Je dois partir. Kovu, attends. Où est-ce que tu vas comme ça? Nulle part. Ha! C'est ce que tu crois? Qui c'est ça? Un ami de la famille. Venez, ce vieux levure à piquer, il connaît le chemin. Mais quel chemin? Venez, et vous verrez. Dépêchons. Viens, suivons-le. Où est-ce qu'il nous entraîne? Dans un endroit spécial, enfoui dans votre cœur. Un endroit appelé... Yupendi. Je connais un endroit charmant où les saints sont complètement déments. Où le goût parfum des lotus en fleurs donne des vapeurs. Quand l'hippopotame boit du vin de palme, quand le rhino balance au son du tam-tam, la vie des flamants roses et pas morose, quand ils volent dans les étoiles, pouf, aïe, Yupendi. Où la passion est un fruit, tout le monde est ravi de cette folie, quand on plane toute la nuit. À Yupendi, on oublie tout, on est heureux, mais c'est bien mieux quand on est deux. Quel pays merveilleux. Où est-ce? Il te suffit d'ouvrir les yeux. Fais bien attention, prends garde au plongeon. Respire bien à fond, l'amour c'est profond. Laisse porter ton cœur en apesanteur et plonge dans le bonheur. Aïe, Yupendi, où la passion est un fruit, tout le monde est ravi de cette folie, quand on plane toute la nuit. Aïe, Yupendi, on oublie tout, on est heureux, mais c'est bien mieux quand on est deux. Quel pays merveilleux. Tu pourras marcher, voler comme un oiseau. Tu tango minka ou Kilimanjaro. Tu crois Yupendi partout dans ta vie, oui, sous le grand soleil. Yupendi, ça veut dire amour, n'est-ce pas? Bienvenue à Yupendi. À Yupendi, où la passion est un fruit, tout le monde est ravi de cette folie, quand on plane toute la nuit. À Yupendi, on oublie tout, on est heureux, mais c'est bien mieux quand on est deux. On plane, c'est merveilleux. Yupendi, à Yupendi, à Yupendi, à Yupendi, à Yupendi, à Yupendi. Ayupendi, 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 Ayupendi. Bonne nuit. Bonne nuit.
Ah, il fait plutôt froid ce soir. Allez, viens, entre. Tue-le. Qu'est-ce que tu attends, Kovu? Tue-le. Tu en es sûr? Affirmatif. Je l'ai vu de mes propres yeux. Non. Kovu ne peut pas nous trahir. Ça y est, c'est décidé, je vais tout lui dire. Mais par où commencer? Kiara, Zira m'a convaincu de participer à un complot, mais je n'en fais plus partie. Parce que je t'aime. Oh, elle ne voudra jamais me croire. Pourtant, je dois essayer. Kiara, j'ai quelque chose à te dire. Kiara, ne lui adresse pas la parole. C'est moi qui lui parlerai. Scar n'a pas su se départir de sa haine. Elle a fini par avoir raison de lui. Je n'avais jamais entendu cette version de l'histoire. Ce n'était donc qu'un assassin. Le feu aussi est un assassin, mais parfois ce qu'il laisse derrière lui peut s'avérer bien meilleur que la génération précédente. Si on lui donne sa chance. Oh, oh non! Non! Mais c'est Simba! Zira! Puis-je savoir ce que tu viens faire ici, seul et sans escorte? Bien joué, Kovu. Tu as réussi de main de maître. Toi? Non! Je n'ai rien à voir là-dedans! À l'attaque! Non! Ya! Yeah. Oh. Rappelez-vous, travaillez nos corps, restez unis. C'est pas... Tue-le, Kovu, tue-le. Obéis, maintenant. Je vais le faire pour toi, maman. Oh, tu m'en gardes, mère. Tu vois si je le fais. C'est pour toi. Tu le dis pour moi. Cette fois, je tiens mon jour de gloire. Oh non. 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 Chercher de l'aide. Ah oui, bien sûr, j'y cours, j'y vole. Père. Simba, je t'en supplie, dis-moi ce qui s'est passé. Kovu, une embuscade. Non. T'inquiète pas, mon vieux, on va tirer de là. Veille bien sur mon pauvre Nuka.
Comment as-tu osé? Je n'ai pas voulu ça. Je n'y suis pour rien. Je n'ai rien fait! Justement! Et en cela, tu as honteusement trahi les tiens et la mémoire de Scar. Je ne veux plus jamais entendre parler de lui! Tu ne pourras y échapper. Nuka est mort par ta faute! Non! Tu as tué ton propre frère! Non! Laissez-le! Simba m'a fait souffrir pour la dernière fois. De plus, il a corrompu Kovu. Écoutez-moi, ses blessures l'ont affaibli. Le moment est venu de passer à l'attaque et de nous emparer de son royaume. Par la force! Papa, ce n'est pas vrai. C'est Kovu. Mais qu'est-ce que... C'est Kovu. Pourquoi est-il revenu? Kovu! Quelle honte! Vous avez fait des cicatrices. On dirait que c'est... Il devrait avoir honte. Regardez-le. Je ne sais pas le revoir. Ah! Je vais lui montrer, moi! Laisse-le-moi! Laisse-le-moi! Hé, hey, retiens-moi! D'accord! Laisse-le-moi! Laisse-le-moi! D'accord! Eh, je crois qu'il y a un truc que t'as pas bien saisi, là. Oh. Quel monstre! Qu'est-ce qu'il fait là? Il n'a pas le droit d'être là. Pourquoi est-il ici? Je peux partir. Scar, c'est vraiment indigne, ne peut pas être ici. Pourquoi es-tu revenu? Simba, je ne suis pour rien dans toute cette histoire. Tu n'es pas des nôtres. J'implore ta clémence et ton pardon. Papa, s'il te plaît, écoute-le. Silence! Je t'avais dit que je réservais mon jugement. Voilà ma sentence. Oui, je suis arrêté. L'exil. À partir de maintenant, tu n'iras nulle part sans être accompagné. Mais ça n'est pas juste! Il s'est servi de toi pour m'avoir! Non! Ça n'est pas vrai! Il m'aime! Parce que tu es ma fille! Tu ne quitteras plus la Terre des Lions et je t'interdis formellement de le revoir. Est-ce que c'est clair? Tu ignores
qui il est. Je le connais assez pour savoir qu'il suit la trace de son père. Tout comme moi, je suis celle du mien. Tu ne seras jamais Mufasa. J'avais peur d'aimer, maintenant je sais, quand l'amour est vrai, il ne meurt plus jamais. Un monde parfait brille dans tes yeux. Si le monde pouvait être amoureux, il chanterait comme nous deux. Je sais qu'un jour notre amour guidera nos pas toujours. Si toi tu es près de moi, la nuit fera place au jour, tout s'éclairera. Tu es là, l'amour nous guidera. Toujours l'amour nous guidera. Kiara, regarde, nous sommes un. Quoi ? Partons loin d'ici. On s'installera quelque part et on y fondera notre propre famille. Que vous ? Il faut rentrer maintenant. Tu rigoles ? Mais nous sommes enfin réunis. Kovu, notre place est parmi les nôtres. Si nous prenons la fuite, nous détruisons tout espoir de réconciliation.
ça doit bien faire au moins 8000 fois. Je t'avais dit de la surveiller. Quoi? Tu m'as jamais dit ça? Si, je t'avais chargé de nos pères. Non, tu m'as pas chargé. Si, je t'en ai chargé. Quoi? Je vais te charger. Ah, je vais t'apprendre, espèce de gros sac. De quoi? Dis-le. De graisse. De quoi? De graisse. De gros sac de graisse. À quoi jouez-vous? Bonne question. Est-ce que je peux t'en poser une? Hypothétiquement. Il veut dire hypothétiquement. Il y a un type. Oui, mais c'est pas un lion. Non, non, c'est pas un lion. C'est surtout pas un lion. Et sa fille, elle a disparu. Kiara s'est enfuie? Sire, les hors-la-loi viennent par ici pour nous donner l'assaut. C'est la guerre! Zazu, retrouve Kiara. Rassemblons les lionnes. Dépêchons-nous! J'en rêve depuis des années. Mais on doit pas rigoler tous les jours avec elle. Restons-en là, rentre chez toi. Mais je suis chez moi. À l'attaque! Entre les deux yeux. Dans les dents, dans les côtes, tuez-les et pas de quartier. Qu'est-ce qu'on peut faire? Ben, y a pas 36 solutions. Parce que quand faut y aller, il faut y aller. Et on va y aller. C'est notre devise. Mais j'ai toujours cru que c'était Hakuna Matata. Ah, tu vas arrêter de vivre dans le passé. Faut se relever, mon gros. Je le répète, il faut y aller. Je ne vois pas ta fille, Nala. Vitani! On ne bouge plus! Cette chose est chargée! Je vous aurais prévenu! Oui! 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 On pourrait appeler ça guerre et paix. Simba, tu es à moi. Laisse-moi passer. Papa, il faut que cela cesse. Tu es encore plus idiot que je le pensais. Écarte-toi! Tu ne toucheras pas Kiara, ni Simba, tant que je serai là. Ne te mêle pas de ça. Un jour, un grand roi m'a dit : nous sommes un. Je n'étais pas apte à comprendre. Maintenant, je le suis. Mais... Nous, regarde-les. Nous sommes pareils. Tu les trouves différents, toi?
Kitani, tue-le! Non, mère. Kiara a raison. Ça suffit. Si tu refuses de te battre, alors tu mourras toi aussi. On s'en va. Hein? Qu'est-ce que... Où est-ce que vous allez? Revenez ici! Renonce, Zira. Il est temps de tirer un trait sur le passé. Jamais je ne renoncerai! Sois vengé, Scar! Ah! Kiara! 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 Je le reconnais, j'avais tort. Tu es des nôtres. Si on rentrait maintenant, rentrons tous.
vie et l'esprit de la vie t'appelle, t'appelle. Crois, rien n'est trop pour toi. Tu vaincras. Tu crois, il vit en toi, il vit en moi, partout où tu vas, toujours il est là, dans ta vérité, dans tes pensées. Écoute sa voix, il vit en toi. Il vit en toi. En toi.